Malawi Brief. Tikulandireni omvera ku programu inanso yachidzulo ya lero pa 12 February 2026 ndipo lero mwa nthawi zonse kuli nkhani ndithu zingapo kuphatikizapo ya amayi Jessica Bwira amene akuti apanga regret pa zimene analankhula masiku apitawo. Tiyeni tikhale limodzi. Mutharika akubwera ndi sona mawa ndiye timafuna tiziwe kuti nkutheka mwina muli ndi chonena kwa Mutharika popeza tsiku lone mawa. Komanso mkati mwa wiki ino aphungu makamaka aphungu wa mbali ya MCP ya Sostene Gwengwe wapempha kuti amsinthe pokhala ndipo wasankha mipando makamaka yakumbuyo mnyumba ya malamulo kapenanso muli ncholankhula pa zimenezi kusinthaku komanso nazo nduna za boma leroli ndi aziletsa makamaka kuyendayenda kumene akuyendayenda ngati ngumbi tikugwiritsa ntchito chichewa chimenecho paja ngumbi zimangoyendayenda ya ndiye boma kapena kuti office ndithu ya mlembi wamkulu wa boma amene wandithu afotokoza kuti ayi muchikalatamo chikufunika pano tsopano ndi ulemu pasapezeke kuyendayenda kwina kulikonse akuti nduna zimangoyendayenda mdziko muno zikutha mafuta zikuononga zinthu zoyenera kuti zisaonongeke. Mwazilandira bwanji zimenezo akuti aziyenda kamozi akuti pamwezi timazifunsa ndithu kuseri kuti mata zotheka nduna basi ingoyenda kamozi pamwezi boma lalondola kulankhula zoterozo. Komanso ndithu timafuna taunikira kuti bungwe lija la SIDED itawerengetsa makamaka ma trillion andalama zakwacha omwe Finance Bank ingapeze pa chigamulo chomwe timakambirana mbuyomu chimene Supreme Court of Appeal inachita anamiwa anena kuti Reserve Bank isaperekenso ndalamazo iyayi ndiye timati anamiwawa akulondola kuti mpaka na kuiuza Reserve Bank kuti isapereke ndalama ku Finance Bank zimenezi ndizoti zikuwakhudza anamiwa. Timafunanso titakambirana pomalizira kuti kumabe zili choncho pofika nodzulo Dr. Jessica Bwira amene wandi achipani cha MCP iwowa ataona mene zinthu zikukhalira pa zimene amakambirana mukachipinda iwowa apanga regret makapa zomwe analankhula kuti okuba ngati ali wathu kuti chonde masapota tisamamugende nawo ngakhale anabazo sitinathe kugawana nkhani zimenezi ndi zimene zinamanga mthenje timasiku timeneti ndiye timafuna kuti chidzulo cha lero chikhale exclusive kuti mutengepo nkhani imodzi imene mukhoza kuilondola kuti kodi mukuyembekezera zotani musona ya president kapena kusuntha makamaka kwa Sostene Gwengwe kuti ayi ndisuntheni mundike kumbuyo makamaka kwa mipando makamaka mipando ya mbuyo kuti zimenezi ino mwazilandira bwanji nzofunika kutero. Komanso mpaka anamiwa adzitha kulankhula Reserve Bank ya mtunthu kuti ayi ndalama zimene mudalamulazo kuti apatsidwe a Finance Bank musapereke anamiwa afika pamenepo ndizolondola zimene akulankhulazi. Timafunanso tikambe nkhani kuti akabwira anaona kuti achita regret. Munthu akapanga regret umabwera poyera ndipo newspaper zinalemba dzulo ndi dzulo sitimakhala ndi chidzulo anthu ambiri amafuna akanapereka kwa maganizo kuti kodi nkulakwa munthu kunena kuti I have regretted zimene makamba zicha kodi munthu akafotokoza ataona chifukwa zimene iwo amalankhula samalankhula kuti zipite ku public koma wina waje basi ngonyamula phone basi kama jambulira kamera kama basi nkudzimwaza iwo apanga regret ngati nzika tikuzilandira bwanji tikwalandira bwanji mayi Kabwira komanso kuti kodi maganizo anu pa nkhani imeneyi ndi otani analondola ndithu anthu mpaka kumajambula za kuchipinda cholinga kuti uthenga ufalikire mwa njira ngati imeneyi zimene zakambirana komabe timafuna tione kuti mawa there will be a great day a president dziko lino Professor Arthur Mutharika akhale ndithu akulankhula ku mtundu wa Malawi. Tifunabe titaona kuti kodi ife takonzekera bwanji just a little bit tionetsana nyambo kuti kodi anthu atsatira kuyambira nthawi zanji ndipo zikhala mwa mtundu wanji tsiku lalikulu la mawa nzika zikuyembekezera zotani nanena anamiwa koma anena ndithu ndipo zili munkhani timafuna tikamva kuti iwowa nzotheka alowerere nkhani zimenezi kuti ayi khoti la mtunthu lalamula kuti tengani ku Reserve ku ndalama mudatseka 21 years ago Finance Bank ndiye tikufuna kuti mwalipire anamiwa ngofunika zilowerera umayikapo kamwa yawo timafuna tithe kumva maganizo anu ndipo nduna sizikuyendaso aziyenda kamozi nzolondola zimenezi mwasula bwanji pa line up.
Taswera masura bwanji wawa. Hayi ndaswera muli ndi 1 minute musankhepo nkhani imodzi ngati mukutsatira mupanga comment nkhani yanji dzina lanu amalawi adziwe 1 minute yeniyeni fa cha nthawi yathu zokambirana nzambiri. Zoma kwambiri. Okay, Mr. Madera. Tingo yankhapo ya Majeseka bwirayo. Okay. Okay, tizana kuti Majeseka bwira uku ndiye kuyankhula. Oh. Tikamati kuyankhula komanga ziko ndi kumeneko. Ngakhale katika mwa speech mo muri kuyankhula kuna wali kumene kuli kolapika. Amanga dziko pati alakwitsa pati. Pamene alakwisa ponena kuti akubawo ngati anaba machiti nagawane nawo. So zoti akanakhala kuti anaba nkugawana nawo. Ndi kuti sangatani? Ndi kuti sangagendayi. Oh. Koma chifukwa choti anthu anaba ndikudya okha akuti asiyeni amene uzathire okha. Oh. Okhapo ndikuona ngati kuti kuyankhulako kwativutiraku pang'ono komano apa amene ayankhula muzena kuti anthu akamamangidwa singati ya MCP ngati muzokeranso nzati ndama zaboma amangeni kumeneko ndiye kuyankhula umene timakufuna ngati ziko chabwino. ndakana khazi kuti masiku osaja mbuyo muja anthu amangidwa aja iwo achosa makhandi kumaika zichingo kusogolo muja timapangira kuti ayi fesitikilaso malamulo anesena atatukuka ayika kuja kunali kusokoneza uku ndiye kuyankhula. Okay. Apa pende timati abwera azindikirano kuti kodi mudengu muli somba zinazowola. Koma somba zinazowola zitopezeka pene mu suri zafira limodzi ndi zinzake zayi zina zinzabwino koma mkatikati muli zinazowola. Okay. Ndiye ngati anthu anezoti somba ziti ndi nzabwino komano muli zinazowola ndi tifuna tisankhule ndikwauza kuti pasankhulani zimviro zowola ikani apa. Chabwino. Kumene kundiye kuyankhula. Chabwino. Wasamanga kuti mulibe zowola umuzosenza bwino pamene munthu wogula kuti muli zowola koma kufulu umene apereka kuti pasankha mmoni umu ndipo inu kandi ananga amene mugusa somba zikasitopala kabwino kuti kufuna izizi ngompasani zimene akufunazo zimene sakuzifuna zisiyeni. Okay. Kumene kundiye kumanga Malawi ngakhale akhotako pang'ono kuti ngati amene ngati anaba ndikudya okha koma ngati anaba kugayirani mpangeni support kokhapo mpamene akhangati alakusako pang'ono koma tiyamikire uthenga wabwino ndithu tiyamikire uthenga umenewu. Tathokoza Mr. Madera kuti mwatenga yakabwira ndipo mwayibalansa mwanjira imene mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri Mr. Tengani nkhani imodzi ndipo tione kuti imene inuyo ikuzungulira na maseko muli live masabwanji. Ndasala bwino. 1 minute yeniyeni tsiku la lero tuchita ndithu umbombo ni nthawi iyi mutenga nkhani itiyo mu 1 minute yanu. Ine nafuna tenga kwa ziwiri pamene. 1 minute yo ngati mungakwanitse you can go ahead. Mawa tikuyembekezera president wa dziko lino kupereka mmene ndondomeko ya chuma imene kalire. Munthu uyu ndi woganiza mwakuya ndipo ndiona kuti palibe amene akhumudwe nacho chiganizo chimene chituluke mawa. Mwamva kale. Chifukwa sona ya zathu ija yaka chathaji anathaka ya 6 hours akuyankhula koma sona inali yabodza kufika poti ku parliament mawu ena awachotse chifukwa chabodza. Ndiye awatufuna lakwera mawa akubwera zinthu ndipo zochakuka kapena kuti zakukusa. Okay. Ya mabanki alamula majatu kuti boma libereke ndalama ulibe banki imeneyi. Mulandu wa 2005 chigamu kumabwera lero. Ine nona ngati kuti majaji wapena paka kuiwala. Okay. Ndipo akamachedwa kuti iwo majaji akuona ngati iwo ndi Yesu mwana wa Mulungu. Akuiwala chifukwa chakuti boma ndi jaji zinthu ziwiri zosiyana. Okay. Jaji amalembedwa ntchito kuboma. Okay. Ndipo ngati nkuchedwa milandu chokera 2005 wachedwetsa njajiyo. Okay. Si boma ayi. Okay. Boma lili ndondomeko yake imene timaona kunena kuti kaya malo odyera ngati sala abwino amatseka limatseka lomboma. Chabwino.
koma tisanamve mwini wake wa malo amene aja kuti akasumira boma kuti wandiluzitsa pa masiku yawo chifukwa kumakhala kuti iyeyo ndondomeko imene adabwerera muno pakupempha kuti nzichita bizinesi yakuti sadatsate chifukwa chake banki ija munthu imene ja 2000 tingulero 2005 abingu ali mchaka chimodzi ali pampando ndiye kukungofunika kuti majaji amene anachita zimene zija atenge zawo ndalama zimene munthu uja amulipire wa banki yake osati awononge mitsonkho ya Malawi moti ndafuna kunena pati pamenepa Amaseko tilemekeze kuti mwatilemekezeranso nthawi tsiku la lero mwatenga nkhani ziwiri ndipo mwatero kuti amene ajaja nkhani imeneyi atenge mtumba mwawo ndalama apereke ku Finance Bank komanso chifukwa ndi chifukwa chopweteka kuti akatenge ndalama ngati zimene zija zambirimbiri milandu ya amachibwetsa okha koma kwalokoko boma silikhala nawo kumeneko ndiye lero akangotuluka amene nonena kuti ayi boma litenge ndalama limulipire munthu wa banki ayi iwo ndi amene amachedwetsa milandu ndipo wenera olipira ndiwo moti tikhoza lero iwo aja alezine zikamanda ndi anzawo amene adagwira ntchito imeneyo amanena kuti chigamulo chinene kuti boma litenge ndalama lipite kumene atenge zawo iwo aja awupita kuja apita kokapuma chaka chino ndi asataonongere dziko angutenga zawo ndalama apereke kumeneko chifukwa chifuniro chawo sofuna kwa boma kuti mulandu uje zaka 21 adali kuti wacha sadatuluke anali Malawi muno ndele akanene kuti boma litenge ndalama limubwezere munthu iwo kaya adachedetsa milandu atenge zawo apereke boma lisapereke kumene anamiwa akhoza ngakhale ineyo pamande paja ndakhumbira chifukwa ndali nduyenda ndafuna ndilowe komabe ndangononena kuti ndilemene ndimayenda idali yaphokoso nendaononena kuti andakhumbira koma boma lisapereke kumene apereke ndamachajiwa kumeneko usiku wabwino Amaseko zikoma kwambiri 1 minute yayamba masula bwanji exclusive chidzulo tsiku la lero Amuhango Yes. phone yanu ichotseni pa hands free ikumachita ansa kumamva bwino Ngomafundi yankhuleko za sona iyo komanso za anamiwa. go ahead Choyamba nende kuti tikuyembekezera sona yoonadi imene iyenera kuchitika. okay Sona yauti yopereka chiyembekezo kwa Malawi. Tikuyembekeza sona imene ikhoza kutithandiza Malawi pa zonse zimene zikutivuta padali pano. Tikuyembekezera sona imene itibweretsere chikhulupiriro chona kuti zinthu mboma muno kapena Malawi muno zionetse kuti zasintha. Ndipo ngati pali chipani kapena boma limene likuyendetsedwa ndi chipani cha DPP tikuliyembekezera kuti lipereke chitsanzo chabwino chifukwa chakuti ndi boma limene linalowa pa zifukwa zonena kuti anthu anavota ndi mkwiyo. Ndi anthu amenewa tikuyembekezera kuti apange zinthu kuti anthu chikhulupiriro chena anali chitacho povota chikhale choonadi chisakhale chikhulupiriro choti Malawi panopo ipotalo wamboma iwali zimene anabwerera. Chachiwiri imafuna ndikambe nkhani yokuza na amnamiwa. Kuno nimafuna kuti ndinene choncha bwana kuti anamiwa akunena chilungamo chifukwa ngati pali mbali imodzi imene imakha ikhoza kugwetsa boma ndi anthu amene ndi kuti judiciary tikhoza kutheka kapena zikhoza kukhala zoona kuti angatha ku judiciary akupanga izi mamufuna kugwetsa boma tolingo liti boma lipereke ndalama zambiri mapeto ake tisavutike Malawi muno chifukwa chakuti mwina iwo majajiwo ali mbali ina yake ya boma yazipanizira afuna kuthandizira kugwetsa boma la Malawi kupaka nakhala ngati kotheka tikiti amaina kuti azati majaji awa ayindidwe mlandu onena kuti iwowa majajiwo anasokoneza anachedwetsa dala mlandu umene akanauzenga nthawi yapitayo koma akubweretsa panopo cholinga choti asokoneze maplani aboma amene alipo. Ndipo boma ngati lili ndi maso achitsogolo aonetsetse kuti majaji onse amene anali pa panelo yoyankhula zimenezi ayimbidwe mlandu ndi judiciary ngati kuli committee yapadera imene ang'ana za judiciary ayimbidwe mlandu choti anachedwetsa mlandu umene iwowo leroli akupereka pamene olakwa anali iwowo munjira iliyonse ngati panali vuto la ndalama iwowo majajiwo amayenera kuti aufumizitse mlandu kuti usafike tsiku la lero ndalama imene yoti usaperekedwe ndipo aunamiwa kunena zoona chifukwa anzathu amene a judiciary ali ndi kampeni kumphasa ndi boma limene likulamula
ndiye mafuna ndimene zimene zokuti please chonde anamiwa unena zona zajese kabwira ningani yofutsako pang'ono chifukwa ngasi aunena kuti wosanadye nawo sanagaire ndiye tisawagende tisamawachule kuipa kwawo ayi iwo tiwapatse so mpata kuti kupepesa kumene kunena kusiya likelito ama adamva kale kuti kumene koko zinaliko ndipo iwo wagwina anayima pachosho tisanagaire pamene akanayima akanakawakana agawira kwezi mwina sina tuluke komanso akuti akudabwa kuti zona ati kuti ndalama zochuluka choncho pepese kuti munthu akuba kusonza kuti kumbuyoku zinthu zinaipa zinaonongeka kwambiri ndiye tinene monenetsa pano kuti akabwira ngakhala uchita ligireti koma ambuyo mwa alendo iwo amaene iza malawi tidamva ndipo tidatorapo zimene tidatola tidaona kuti kunali chisawawa pa nkhani yosamala ndalama za boma malo mutatitenza malawi analipize kulongedza mandalama m'matumba mwawo chimene amayi tikutiwa kale chifukwa kuvuta kwathu chifukwa cha zikwanje zija zinkaperekedwa kumakhapa anthu akati aonetse mkwiyo wawo kwa fotokoze pa demonstration iwo amapita ndi zikwanje kukakhapa chifukwa amafuna kuti anthu alawo asamayankhule moyo watale uja womatseka anthu kukama pa chilungamo ndimene udachotsanza tiwamboma ndiye tinene chilungamo apita akabwira angakhala uchita ligreti koma malawi tidamva ndipo tinawo maso chifukwa choti tikufuna kuti ndalama zimene zija zizabwerera zigwire ntchito yofanikira boma inene mafanelekeze pamene tikasona atuwetuza zabwino za asosizikwengeteti zisiye uko chifukwa ndi maganizo awo koma zezo zokhuza na ndalama za boma akatena kumene zinabedwera ndicho nchofunikira kuti achiunikire zokhuza na majaji asapereke ndi ndalamazo majaji akhale pansi asonke ndalama zonse zingafunikire zechifukwa nachedwetsadala nthawi yonse isamapereka chigamulo bwanji panopo zinthu zasintha anthu alipize konza ndalama kuti chuma cha boma chiyende bwino akugwetsa nkhani imene cholinga agwetse boma anthu amene afuna kugwetsa boma akhale nawo pansi awafufuze zikomo kwambiri usiku wabwino amhambo zikomo kwambiri pirira kumva maganizo anzika 1 minute yanu yayamba mwaswera bwanji pa line apa ndaswera inu maswera bwanji bwana wanga ayi ndaswera dzina kumene mwatiimbira tikumbutseni 1 minute yanu yayamba mutenga poiti pa nkhani tikumene tikukambira nasi ine ndine phiri kuno kukasungu muli ndi flow tsopano ndiyambe nkhani ya Jesse Kabwira nkhani yochititsa manyazi kwambiri ndipo ngati kuchipani kwa MCP kula anthu azero ndimaona ngati Jesse Kabwira akanachotsa udindo nkhani yochititsa manyazi kwambiri yuno kuti zimene zichaka na khazo tena ake sana jambule kuti zituluke pamene zatulukira pa media paja Jesse Kabwira sakanapepesa okay ndipo sakanazindikira kuti alakwitsa chifukwa zimene zicha zinali ngati zakuchipinda okay ndipo mawu amene ayankhula Jesse Kabwira ndumbo nosonyeza kuti kwa MCP anthu ankabadi yeah mmene alankhulira muja zangovuta kuti akauza anaje chifukwa chone kuti akubawa madiya okha anaja sankawagawira nde kulankhula kumene alankhula Jesse Kabwira kuja akutanthauza zonena kuti akufuna akuluakulu akamangidwa anaja azayikirabe kumbuyo koma akudziwabe kuti analakwitsa statement ankula Jesse Kabwira kuti muifira kana zoti zona ndi kuti tinkaba mwe musipi mutili anthu akuba ndipo tinabamboma muti sanatuluke koma timafuna tikupembena zathu ayi musipi kunena kuti ana inu ngakhale simudadye nawo koma akatimanga msatigende so zimene zija ndumboni ndithu osonyeza kuti dziko li 5 years anali ononga moti kwa musipi kudakakhaza kuti kuli ena ake anthu a Jesse Kabwira zokha zijala nkwa zija amafunika akhale pansi nkuayimitsa kayenchi pali kuti kodi inu zakhala bwanji ande azidziwa anthu andale kunena kuti paliponse pamene akhala azizindikira kuti pali mdani wawo so zimene zijaululana okhaokha chifukwa zimene anthu ayitanidwa meeting ya MCP meeting muja kwankhula Jesse Kabwira zimene zija ena kuzitulutsa zikupita kunja inde andala azidziwa kuti akamayendetsa boma ngakhala mchipani momwe zochitika zikakhala kuti sizikuwasangalatsa amakhala adani so pamene zimakhangaliza kuchipinda ngati banja likulankhulana koma banja momwe wina wakatulutsa zimene wina walankhula m'banjamo okay so Jesse Kabwira aja kuchipani ngati ineyo ndikadakhala kuti ndine wa MCP Jesse Kabwira tikadayimitsa mchipani kuti taimani kaye chifukwa kuti zimene zija zimangitsa zonena kuti even makhoti ife kumalawi tsopano apo patupanga ku ufimu kuti ati ndi kwa MCP kudala anthu akuba kwani number 2 imene alankhula anamiwa ineyo ngati Malawi
ndikadakonda Reserve Bank kuti ndalama zija asapatse abanki amene akudandaula kuti munatitsekera banki yathu asapatse imene ija ni misonkho yathu. Zimene akusewera pamene paja ndalama zimene zijafuna akagawane kuseri asatipusitse Amalawi. Akufuna ndalama zimene Reserve Bank ikapereka ndalama zimene zija anthu ena afuna akadiyelere kuseri kwa akagawane. Okay. Mwakuona akuchitika paja nofuna kugwetsa boma mtsogoleri. Mwala amene pangachoke 5 trillion kwachi pamene pangachoke ndalama zochuluka zikunenedwa zija ndekuti boma lidzononga ndalama zambirimbiri zoti zikanathandiza anthu mzipatala mwina zikanakoza misewu. Okay. So njira imene ija kuchita pamene paja nkulakalaka nkupeza njira zoti agwetse boma la DPP. Koma ngati ineyo ndigwizana nawo anamiya kuti Reserve Bank ndalama zisapereke. Okay. Ngati kuna anthu ena kuti akhoza kutithandiza kuti nkhani ija akhoza ipanga apiri kwa chikhoza kuchitika ndishani. Koma nikadakonda ineyo ngati Malawi kuti ndalama zimene zisaperekedwe chifukwa zisautsa anthu osauka ku Malawi chifukwa zimene zija ni misonkho yathu si anthu amene adapanga chiganizocho si ndalama zawo ni ndalama za Malawi. Can't you see kuti nkuderera kumeneko mabwalo a milandu majaji wa ndiye adzikhala mphamvuso ngati zimene zitikhala tikulimbana ngati kuli kumene kwaola malo amene kwaola dziko lino kubalola milandu. Kumene kuja kumene kwaola ndi kumene kuchitika zinthu zoyipa zimene zikuononga dziko lino. Chifukwa chilungamo cha nkhani amachidziwa 20 years sangamakamba nkhani imodzi anali kuti izi zochitira umboni kuti kumene kuja kudaonongeka amadziwa chimene akuchita. Okay. Andi ngati muone DPP sinathe miyezi 5-6 anali kuti zakatosezi kuti miyezi DPP yangolowa kumene miyezi 5-6 isanathe akubweretsa chigamulo. Dziko linoli sitilikonda dziko linoli andi nkhani imene ikusereko kuli anthu ena I think ndilekezere pomwepo kuseri kuli anthu ena nkhani imene so anamiwa akulankhula zoona ndalama zitasapatsidwa anthu aja apatsidwe kukasongo Mr. Perry mkhale ndi usiku wopambana. Tathokoza zikoma kwambiri kupirira kumva maganizo anzika pa nkhani zimene tili nazo. These are main stories zimene zikupanga ma headlines pakamaka mu wiki imeneyi msabata imeneyi timafuna timve maganizo anu. Ndaswera bwanji? Ndaswera. Kodi ndikuti dzina lanu? Chabwino. Tapereka ni maganizo anu muli pa nkhani iti 1 minute yanu yayamba. Nezo yambirira eti. Chimene akuyankhula namiwa ndizoona. Zofunika kuti ndalama zija ndi misonkho yathu ife asapereke majaji ajofunika kunena kuti wakhale pansi asonkhirane ndalama zimenezo apereke. Chifukwa chonena kuti ndalama zimene akuzinena sizoona zaka zachuluka nthoyesi amasiya bwanji kupanga chigamulo. Komanso muonesese kuti majaji amene uzikumvera kuti ambiri ndithu mwayo akukhalira milandu yonena kuti apange majaji ena kumapita ku retirement even kusiya ntchito mbuyo osapanga majaji chifukwa cha anthu amene ndofunika kuti afufuze bwinobwino pakhale ndithu panel yoti afufuze anthu amene wawa possible kwaimba milanduso anthu amene chifukwa zimene akupanga zijatu ndikufuna kukwesa boma chimozimozi zimene anapanga 2019 zija chimozimozinso zimene strategy inaso ndi imeneyi akupanga papai yofuna kukusindikuza kuti kaya anthu amene amaliphekera bwanji boma la DPP chifukwa kuoneka kuti ali ndi kampeni kumphasa. Kunachitika 2019 isiti 2019 zimene anapanga government MCP nalwa through majaji. Anathandizira kupanga government anachita kulanda analowa ndi party to anthu amene asikuti anawina ndi zimene zijana panga kuti tikapange 50+1 zimene zinathandizira zinthu zimene zakuti alande nawo government majaji through majaji. Ndi chimozimozi zizakubwerera papazi ndi chimozimozi akupangaso strategy inaso imene yofunaso kukwesa government chifukwa kumene akupanga kuti ndifuna kukwesa government. Neje siyo ndofunika sonkhera ndalama imene je majaji aipereka osakhala misonkho ya Malawi sizo zimene anayankhula kambwira amayi amene wokwapatira tambalani msatero mayi amene asapange digrade pano anthu amene amaoneka ngati ndiwochenjera amafuna kuyankhula ngati ndi anthu ochenjera koma si anthu ochenjera inoonesa kuti ndi mbava zotheratu anthu amene ndionera kuti sikuti sanene kuti kapena
gate ya zaululika zoti anthu aziwa zoti samadziziwa zona kuti anthu aja ndi makhuluku otherapi ya ndeno sikuti kapena khali kuti akupanga ligate pano ndi anthu pamene atazindikire sakumanena kuti 2030 tufuna kubwera azapitiriza zimene amawanga zicha osatafuna kuzathandiza Malawi anthu amene sawafuna kuthandiza Malawi akufuna kupitiriza pamene anatanchifwa choti apitirize kupakira mathumba mene amapakiramo sona imene kubwera ya mawa ndofunira kuti mwina mwake tinakangopempha kuti mwina zinthu zingapo fetereza aganizira Malawi achipe ndithu ndi misonkho imene kwapweteka Malawi kwambiri ndithu imene yaganizira Malawi kuti at least komwina akhale ndi kupumula chifukwa zona kuti ayi anthu amene aja amene amapangira zinthu zawo apitaja siku langatira mawu ali kumakhala kunama kokha zina zoti even sizikupezeka ndi background antilo mpaka nalero koma makhala zinthu zongopanga decoration basi kuti zikhale ngati zilipo koma background palibe ndeti ndipo kunena kuti mkulu ni munthu wachilungamo ni munthu ozindikira sanena zinthu zaboza akayankhula amakwaniritsa I think kuti zinthu achite zinthu kuti anthu amene tinakhulupirira kuwapasa second chance Tiamikire pamene ponda ndifire pamene ndapasi ena mpata kuna miyango takulemekezani mukhale ndi usiku opambana zikomo kwambiri zikomo pitira kumva maganizo anzika 1 minute ina yayambanso apa ngakhale kumapita kuti yapita kutali mwaswera bwanji Ndaswera bwanji no ndaswera dzina komanso kumene mwatiimbira 1 minute yanu yayamba mutenga comment yanji comment I think itenga awiri ngati satatu wachidule okay andi yoyamba ndi ya zatu majaji ya majaji wa andu tinene kuti ali limodzi la boma tikamanya kuti afuna kugwetsa boma amu imodzi ya government lichidishale de chidishale ikudziwa chimene kuchita andi anamiwa malankhulidwe awo singalibe mphamvu zoletsa chigamulo cha kukhoti okay ayenera kutsata ndondomeko ya malamulo kuti malamulo amati bwanji okay koma dziko lapansi lino palibe munthu amene ali pamwamba pa lamulo okay azathu azakugwiritsa ntchito malamulo andi malamulo omwewo ngati anga atsutse ndi malamulo omwewo okay ndipo zasona amene zikunenedwazi sona atu imakhala ngati mimba munthu mzimayi atenga mimba de tikuva malo mwero kuti nzotikomera kapena nzotipweteka fapano sitinganene amaganizo ya president amene afuna kuwoza kuti dziko linalembetsa bwanji mwina mapempho chabe amene tinganene kwa anthu kuti mwina atatipangawo napitachedwa sipaziyo titoriya kusakale miyace sizingasintha usiku uno mutati mwalankhulapo nzokachitanga zingasintha usiku pano komabe mwina tipemphe kuti aganizireko cost of living ya dziko la Malawi ndiye afika povuta chino ana kugwira ntchito akulepera kuthandiza ife makolo pamoyo wakula mtaunimo apanga bwanji mwana tuka kuno kumudzi kuno atiganizire tikupita ku season yoti tikola mbewu za kumundaze zimene aliyense amayembekezera kupeza ndalama de atikozereko kuti mbewuzo zizapereke ndalama ku anthu zedira makawa ali zake ziwiri zitatu zimenezi tithokoze kumva maganizo anu mukhale ndi usiku opambana madzulo ano inonso zikomo pitira kumva maganizo anzika muzitalikirana ndi television yanu that sound that noise feedback imene imachokera ku matelevision amene tikuonera mwaswera bwanji mu live pa Luntha television dzina lanu kumene mwatiimbira comment yanu bwana ndaswera bwanji ndaswera tikudziweni ine John Sima kumene mwatiimbira uno kuliro taperekani comment yanu mutenga nkhani iti pa nkhani zimene taziyala pano mu Chidzulo exclusive choyambirira nditengapo nkhani ziwiri ya sona ndi ya finance bank 1 minute yanu yayamba go ahead ndili tiliwokumba wambiri ya Malawi
pokumva chigamulo chimene apereka kuchokera ku judiciary. Okay. Kulengera ndi mmene dziko lathu likudutsa komanso kuchokera mbuyo. Tikuona kuti majajiwa ku judiciary ku sakutiganizira amalawi pa zimene tikudusa nyengo zathu. Okay. Chachiwiri tikuona kuti majajiwa mwina akuona ngati kuti amalawi ndi anthu opepera kapena kuti iwo ndi milungu. Oh. Yes, ndiye nthawi imeneyo idatha panopa amalawi anazindikira pachina chilichonse chimene chikuchitika akutha kuona ndi kuzindikira kuti apa pakuyenda bwino apa sipakuyenda bwino. Tikakamba kunkhani ya Sona, aprofesa ndi munthu woti wolingalira komanso oganiza kwambiri, ndipo amalifunira dziko la Malawi zabwino kwambiri. Okay. Ndikukhulupirira ndi chiyembekezo chonena kuti apereka kufunika zofunikira kwambiri kwa Malawi zimene zingathe kuwathandiza pa umoyo wawo komanso kuchita dziko patsogolo. Okay. Ndipo tikuwafunira zabwino kuti dzikoli lipite patsogolo komanso msonamo athe kuganizira kwambiri amalawi amene makamaka akumuji amene pano pakadali pano ali muchipsinjo makamaka kumbali ya njala komanso ndi kukwera kwa katundu makamaka misonkho. Oho. Ndithu imeyo ndilekere pamenepo. Tithokoze potilemekeza 1 minute yanu kuti mukhoza kupereka mfundo ziwirizi mukhale ndi usiku wopambana madzulo. Ziko kwambiri. Pitira kumva maganizo anzika mufulumirirapo mosamala nthawi maswera bwanji pa line up. Ndaswera maswera bwanji. Ayi ndaswera lanu dzina komanso kumene mwatiimbira live pa Luntha Television 1 minute yanu yayamba maganizo anu ali pa nkhani iti. Ine ndi president wopa kulirande paboma. Teroni perekani maganizo anu mwatolapo nkhani iti imene yakulasani mtima kwambiri kuti apa ndiyankhulepo. Nkhani imene yandilasa mtima kwambiri ndi ya ujeni yana liwa. Yana miwa. Zokhuza ndi judgment komanso kuti ndalama yasabereki. 50 seconds, go ahead. Ine ndikuona ndiyena kuti system yathu ya judiciary is very corrupt. Msatero kaya. System yathu ili corrupt kwambiri and maganizo amajaji ambiri majaji ambiri awandi andale ndi ali nzipani zawo zimene amasapotera so kuchipani akamakambirana zofuna kugwetsa boma amagwirizana ndi anthu ngati majaji ngati amene wawo kuti agwetse boma chifukwa system iyi iyi plan iyi ndi ukagwetsa boma kuli anthu ena ake amene akufuna ndalama adire kuseli kuti aonekera mbalambanda koma ali kuseli afuna kudya nawo ndalama ndi ndalama izizi majaji ena amene ali involved ndi nkhani izizi akuluakulu akujudiciary ndalama iyi ndiyoti akufuna kudya nawo kuti aitipweteka Malawi komanso kuti ife Malawi tikaona kuti chifukwa ndalama iyi kuti ibwezedwe bwinobwino ayenda kuzakweza misonkho zakweza misonkho ndoti amalawi konsefe tizakuya nazo kuti yakwezanso misonkho popanosa akweza ndoti tizakhala kuti pada ndi boma ilipo lidanayo kukhosi mapeto wa 2030 kondo iyi ya 2030 zepani tizasankha awa MCP koma izizi zachitika izizi sizokonda dziko ndipo uwu ndi umbava uwu ndi umbanda umwe ukuchitika apapawa ndipo ipemphe kuti ali Reserve Bank izizi okambirana asalole komanso izizi zikachitika ngati ife ngati nzika tikhala ukwiya nazo kuti kodi kapena ku judiciary kumufuna kuti kapena nzika zizilolera kusakasaka majaji chifukwa nzika iyi katipweteka kwambiri anthu aona kusolution nene kuchita chifukwa anthu magezi aku judiciary ndi antazabo samagwirika akangopanga zinthu amakhala panga palibe amene angasuse amakhala chimene achinena anena chifukwa kumene kujako palibe amene amagwiragwirako koma izizi zimene zimagwetsa boma
kupita kungani jese kabila izi zomesa choni iwo ajangati sogoleri ndikuweza kuona kuti akumaina kuti musangende mwala wati musantani lwezo zungoonesa kuti nthawi imene tinaende MCP imaba mochitisa manyazi mosaganizira dziko lawo komanso mofuna kuti dzikoli amalawi azivutiza kagulu kochepa kanthu kazisangalala nde kuti dziko ili tikonze toyambirira kwenikweni tikuyenera tikonze ku judiciary ukuku chifukwa example Alexa Kamangira amakamba amatchula wina aliyense jaji akuti ndani muna pano pasinga atchule koma amatchula amita kutchula ndipo majaji okuti defender wake amita kukoti komeko kukatenga direso uyu asamakambe zaidi uyu asamakambe zaidi asamakambe zaidi chifukwa chani iniyo ngati muli woyera let them people talk asiyena anthu ayankhule mene akhoza kuthera kumapino ukatenga direso ukatani ndeire izi zimene achita majaji zikundikumbusa 2019 2020 fresh presidential election chifukwa anthu ake kagulu kake ndikomwe kakukapa za ndalama za kuti finance bank ipasidwe ndalama. By the way, kodi anthu amene wa from 2005 kufika pano anali kuti kodi nthawi imene yangotha kumene 5 years iyaja kwerayi samapereka chimene chichi kuti tagemula mulandire anthu ande ndalama yawo Grace Banda samagamula bwanji kuti anthu ande ndalama zawo nthawi ya big bakiri nthawi ya bingu samagamula bwanji kuti anthu ande ndalama zawo msenza kuna kuti kujudiciary kumakhala chinyengo chachitambiri chona kuti ngati dziko ngati sititendera nawo kujudiciary kuku dziko ilili tikhala pa mavuto chabwino tiyamikire kuti nanonso kundilande munasiya chilichonse kupereka maganizo anu pa nkhani ziwirizi ndipo timafuna kuti mukhale ndi usiku wopambana chifukwa chakuti takulemekezani maganizo amene mwapereka zikomo kwambiri.